Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe get linformasion lor MBC dan laktialite azordi. Bidze 2022-2023, platform nimerik pou ki bann dimoun kapav soumet zot bann propozision inn ouver. Dat limit soumision se 31 mars 2022. Bann nouvo eli dan Lasanble Rezional Rodrig inn pret serman azordi dan Port Mathurin. Nouvo sef komiser Johnson Rousti inn asir so soutien a Premie Minis ek a gouvernman pou bann bon relasion travay. Gouvernman pe res atantif a bann bezwin popilasion ek pe fer tou bann zefor ki bizin. An sa sans la, se seki prezidan MSM, Joe Lesjongard, inn dir azordi dan konferans de pres MSM. Ek deor, Larisi pe et akize par Likrenn pou non-respe sese-lefe e sa pe anpes evakiasion bann sivil. Sinon, ziska zordi, plis ki 66 000 Ikrenien inn retourn dan zot pei pou lager kont invazion ris. Dan kad bidze 2022-2023, Minister Finans inn lans enn platform nimerik pou ki dimoun kapav soumet zot bann propozision. Dat limit se 31 mars 2022. Lansman sa platform la inn fer yer dan Ebene. Pandan sa levennman la, finn osi ena enn reynion ant sekter piblik ek prive ek osi Economic Development Board. Minis Finans, Renganaden Padayachy, inn koz lor enn akselerasion repriz ekonomik sa lane la. Bann detay avek Urvashi Bikari-Bunjun. Lansman enn platform nimerik par Minister Finans ek Devlopman Ekonomik. Bann Morisien, sindika, bann asosiasion ek bann ONG ek bann lezot parti prenant pou kapav soumet zot propozision pou bidze 2022-2023. On va laisser ce plateforme travailler et recueillir les informations, les données, les notes, les mémorandums jusqu'au 31 mars. Et pendant cette période, nous aurons aussi des consultations avec tous les acteurs de la communauté des affaires, avec ce qu'on voit avec la guerre en Ukraine. Nous savons très bien la répercussion que cela va avoir sur les prix, sur le moral, sur la confiance, sur le mouvement des gens et des investisseurs. En tant que gouvernement responsable, se préparer à affronter. Pandan sa komite piblik prive la, bann parti prenant dan sekter finansie finn diskit lor bann stratezi pou enn akselerasion repriz ekonomik an 2022. Priorite pou akorde dan sekter tourism, dapre Minis Finans. Kabine ministeriel inn zwenn yer, zot inn pran not lor seremoni ofisiel lev pavion ki pou fer dan kad fet lindepandans. Selebrasion fet nasional pou fer le 12 mars midi dan State House, dan Redwi. Pou ena enn protokol saniter strik ki pou aplike sa zour la. Seremoni prestasion serman bann nouvo manb eli dan sinkiem Lasanble Rezional dan Rodrig, azordi apremidi dan Port Mathurin. Enn seremoni ki'nn fer an prezans Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun. Parmi bann lezot personalite prezant, ti osi ena Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo. Nouvo sef komiser Johnson Rousti inn koz lor so bann priorite pou Rodrig. Li'nn osi asir so soutien a Premie Minis ek a gouvernman pou bann bon relasion travay. Cynthia Moutou, Christiana Perrine. Seremoni finn koumanse avek prestasion serman tou bann 17 manb sa Lasanble la. Finn ena answit eleksion prezidan Lasanble Rezional, Joseph Christian Léopold, e so adwin, Justard Tolbize. Nouvo sef komiser eli se Johnson Rousti e so adwin, François Grandcourt. Prezidan Larepiblik finn nom Franchette Gaspard Pierre-Louis kouma Minority Leader. Dan so diskour, tout an enimeran so bann priorite pou lil, nouvo sef komiser Johnson Rousti finn afirme li pe donn so soutien a Premie Minis ek gouvernman. Everything has a price, but democracy has a higher price. This is what the late Sir Anerood Jugnauth said. Tou ena enn pri, e lademokrasi ena enn pri pli elve. Se seki Sir Anerood Jugnauth ti dir isi mem le 16 desam 2006, a lokazion seremoni prestasion serman bann manb eli swit a eleksion rezional 2006. Mo swet rann li enn omaz zordi kouma sef komiser. Mo pou mank li boukou, so bann konsey, so bann anekdot politik e so bann konversasion. And conversations a lot. I wish to reassure one and all. Mo oule rasir tou dimoun ki tou bann komiser pou travay dan lintere bann Rodrige. Angazman, bonn gouvernans, transparans, partisipasion piblik ek letik pou bann prinsip tou bann manm mo konsey exekitif. Mo oule osi rasir gouvernman dan Moris, an partikilie Premie Minis, ki nou swet devlop bann bon relasion de travay avek le gouvernman santral ek lezot otorite. Mo sezi sa lokazion la pou felisit Premie Minis ki'nn fer lev drapo nasional lor enn laplaz arsipel Chagos. I seize this opportunity to congratulate the Honourable Prime Minister for courageously causing the planting of our national flag on the beach in the Chagos recently. Adwin sef komiser François Grandcourt finn koz lor bann priorite nouvo exekitif. Nous nous engageons au sein de la nouvelle équipe à nous atteler à la tâche avec toute notre capacité et volonté pour aider Rodrigues à relever tous les défis sur une base d'un développement durable. Bann nouvo komiser finn osi nome: Louis-Ange Perrine, Nicolas Volbert, Christiane Agathe, Jean-Alain Wongso e Varok Ravina. Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun finn osi swete ki tou bann manm Lasanble Rezional zot asim plennman zot responsabilite pou asir enn meyer lavenir pou bann Rodrige. Bann travo Lasanble Rezional finn azorne a vandredi 18 mars. Parti politik MSM inn fer so konferans de pres azordi dan batiman Sun Trust dan Port Louis. Prezidan parti, Joe Lesjongard, inn koz lor bann inpak inevitab lager ant Likrenn ek Larisi lor plan mondial. Toutfwa, li finn dir ki gouvernman pe res atantif a bann bezwin popilasion ek pe fer tou bann zefor ki bizin an sa sans la. Joe Lesjongard inn osi kritik de manm lopozision pou zot priz de pozision konsernan pos lider de lopozision. Depite Kavi Doolub ek minis Kalpana Koonjusha inn osi koze pandan sa konferans de pres la. Kont randi, Madvi Jagannath. Prezidan MSM finn dabor koz lor bann linpak lager ant Likrenn ek Larisi dan lemond, ikonpri dan Moris. Joe Lesjongard finn dir ki malgre tou bann difikilte ekonomik, gouvernman li res atantif a bann bezwin popilasion. Sa konfli ant Likrenn e Larisi la, li pe anplifie. Le gouvernman, li res atantif a so popilasion. Kot nou kapav soulaz lapopilasion, se san okenn ezitasion ki nou pou fer li. Sa vole politik la aborde par Joe Lesjongard konsernan priz pozision de de manm lopozision par rapor a pos lider lopozision. Sa sinema on-off Parti Travayis ek MMM, li res touzour daktialite. E set fwa si, ki nou trouve? Zis 2 ou 3 semenn avan larantre parlmanter, ala nou trouv de manm de lopozision pe rebadinn enn pos konstitisionel ankor, le pos de lider de lopozision. Xavier Duval, lor enn radio, li konfirme ki Arvin Boolell inn refiz pos lider de lopozision. Ek Arvin Boolell, atraver enn post lor Facebook, li dir linformasion la fos enn kou la. E pourtan, zot mem ki souvan dir, ah, le gouvernman pa respekte lezinstitision, le gouvernman sesi, sela, me la, kisannla ki pe fer boufon avek enn pos de lider de lopozision? Se pa le Parti Travayis, le PMSD, le MMM? Alor, mo panse lapopilasion ase intelizan pou konpran le rol de lopozision, me osi lapopilasion rekonet ki ena enn gouvernman ki a latet, nou ena nou Premie Minis, Pravind Jugnauth, deryer li ena enn lekip soude, enn lekip ini, enn lekip ki pe travay pou nou pei, pou fer nou pei avanse, esey regle bann sitiasion difisil dan nou pei, sirtou an set period de kriz. Mo panse lapopilasion konsian e lapopilasion apresie sa. Nou, nou deza pre pou larantre parlmanter. Nou, kouma le Premie Minis inn dir, nou ena enn vizion, nou ena enn lobzektif, e se pa sa bann sinema ki lopozision pe fer la ki pou permet nou pei avanse. Depite Kavy Doolub finn li koz le bon deroulman fet Mahashivratri ek konsolidasion linite nasional a lapros selebrasion lindepandans nou pei. Les célébrations de Mahashivratri finn pas dan enn lord, dan enn disiplinn exanpler, mo tante de dir des célébrations dignes d'une population unie, solidaire et soudée. Alor, sa bann bonn vibrasion ki pe zenere la, li de bon augure, de tre bon augure mem, mo pou dir, pou konsolid davantaz nou linite nasional e tre fierman, nou pou sant ansam, an inison, lim nasional tre biento. Minis Kalpana Koonjoo-Shah finn li invit bann madam pou swiv an direk lor MBC mardi prosin seremoni pou selebre Lazourne bann Fam. Sa langazman pou selebre e onor lavansman de lafam, li res enn priorite pou se gouvernman. Le mardi 8 mars, nou pou reini 50 personn dan Sir Harilal Vaghjee Hall a Port-Louis. Le Premie Minis pou linvite doner, parey kouma tou le zane dayer. Mo rasir zot ki la MBC, li pou difiz sa seremoni la an live, e mo fer enn lapel a tou mo bann madam pou zot kapav konekte ek swiv sa levennman, zot levennman. Se levennman pou ladam, pou lafam. Swiv sa an direk lor televizion ek lor bann rezo sosio. Joe Lesjongard finn par ayer salie bann Rodrige pou bon deroulman bann eleksion rezional. Nou revinn a Konsey de Ministre, kabine inn aksepte pou donn enn ogmantasion dan quantum annual rental value a bann kolez prive ki sibvansione par Leta. Kabine inn osi pran not met sir pie enn loan scheme avek Labank Devlopman pou bann lekol segonder prive sibvansione. Sa loan la kapav al ziska 15 milion roupi. Loperasion ponpaz tou bann karbiran depi bann bato dan Baie des Dames inn fer avek sikse azordi e pa finn ena okenn delwil lour ki'nn tom dan delo, selon Mauritius Ports Authority. Loperasion remorkaz bato Manu One inn koumanse azordi. Nou lekip inn swiv sa loperasion la, reportaz signe Ajagan Rungen avek bann komanter Soumera Okbarali. Dan Pointe aux Sables, zordi apremidi, loperasion remorkaz navir FV Man Yu Feng nimero 1 finn koumanse enn tipe apre 2 zer. Minis Sudhir Madhoo ti sir plas pou asir bon deroulman sa loperasion la. Vassilios deza la, inn fini avoy so lakord pou remork Manyu 1. E la, zot pe kalibre Manyu 1, zot inn fini met li aflo la, e zot inn fini anlev tou delwil ki ti abor. E la, loperasion pou remork, salvage, kouma nou dir dan leterm, pou amenn li dan lepor, evantielman pou met li dan dry dock. Deziem bato, Manyu 168, ki zot trouve verse laba. Tou depann letan, zot pou koumans pran deziem bato, kouma pou ranflwaz deziem bato, kouma pou tir delo, kouma pou stabiliz li. Biensir, si letan gate, seki salvage master inn dir, zot pou met delo abor, zot pou les li dormi, e ziska ki zot gagn bon letan pou kapav salvage sa bato la osi. Selon prezidan MPA, loperasion ponpaz delwil finn vinn enn sikse ki finn mene avek lasistans Polygreen, pa finn ena okenn deversman delwil dan lamer. Zordi ki nou'nn resi fer, se ki apartir de mintnan ki mo pe koz ar ou, pena ditou polian lor ni enn ni lot sa de bato ki reste ankor lor nofraz dan Pointe aux Sables la. Enn lot sikse, remorker la finn resi fer pivot bato lapes. Aster bann travay pe kontigne pou remork sa bato la ziska larad Port Louis. E konsernan sitiasion dan Likrenn, Lasanble Zeneral Nasion Zini inn vot kont lagresion an Ikrenn. Sa rezolision la inn vote par 141 pei, ikonpri Moris. Apre pasaz siklonn Batsirai, gouvernman inn dekes 60 milion roupi pou ed finansierman bann planter ek bann elver zanimo ki'nn afekte. Par exanp, dan sa plan ded la, bann planter kapav gagn 6000 roupi pou sak arpan plantasion ki'nn afekte. Plis ki 5000 planter zot konserne par sa plan ded la. Finn ena enn seremoni sinbolik azordi gramatin dan Plaine des Papayes. Nitoucha Jia ti laba, reportaz. Enn koumansman lane ki finn marke par de siklonn tropikal, Batsirai ek Emnati, finn les deryer zot plizier dega, kiltir vivrier finn touse. Sa plan ded gouvernman la pou soulaz bann ti planter ek elver. Donn mwa enn gran ankourazman, sirtou mo pou koumans replante. Enn gran ed, mo remersie gouvernman, li'nn konsider li'nn planter, parski se nou ki pou okip later. E se enn gran ankourazman ki nou kapav relans nou biznes pou enn new start. Ed nou finansierman pou nou kapav redemar nou bann plantasion ki'nn afekte par siklonn. Gouvernman finn met 60 milion roupi a dispozision Minister Agro-Indistri pou permet enn relans rapid dan sa sekter la. Minis Maneesh Gobin finn soulign kontribision kominote planter pou asir sekirite alimanter dan pei. Anmemtan, Minister Travay pou lans enn formasion lor lagrikiltir vertikal. Ena enn nouvo metod de kiltir. Dayer, li enn realite dan bann lezot pei, tel ke Singapour, Lasinn, Zapon. Apel sa vertical farming. Nou pa bizin boukou terin. UNDP pou donn nou lasistans ki bizin. E nou pou mont enn kour o nivo le MITD pou kapav donn kour dan vertical farming. Koumsa bann zenn osi kapav interese dan lagrikiltir. Parmi bann lezot intervenan, Minis Kalpana Koonjoo-Shah ki finn li osi met laksan lor linportans ki gouvernman akorde a bann planter. O total, 5617 planter ek elver ki anrezistre opre Small Farmers Welfare Fund pou benefisie sa soutien finansie la. Mo retrouv ou apre sa reklam la. San inovasion, ki nou ti pou fer zordi? Ou kone ti inove ek ros pou al lasas ek gagn manze, ki ti pe mars-mars long long distans, ek zordi pe roul dan loto. Apre, inn invant glob, inn gagn lalimier, inn kit later, inn al dan lespas, ziska pe al lor Mars. Biento nou pou mars lor Mars. Realite inn vinn virtiel. Nou viv isi, nou avatar li dan enn lot mond. Nou imazinasion li san limit. Alor, ki ou pe atann pou inove? Inove Moris, to lide konte. MMM inn fer so konferans de pres azordi. Paul Bérenger inn koz lor plizier size daktialite, parmi bann eleksion rezional dan Rodrig konsernan Moris, so vot dan Lasanble Zeneral de Nasion Zini an faver lare de bann ostilite ris an Ikrenn. MMM inn salie sa. Kontrandi. Lider MMM Paul Bérenger finn koz lor vot masif a Lasanble Zeneral de l'ONU pou exiz de Larisi lare de lager an Ikrenn. Enn vot masif kont lagresion ris, 141 pei inn vot pou larezolision kondanan lagresion ris, e li bon ki Moris osi, parmi bann pei de larezion ki finn vot pou lamosion. Enn lot size ki finn aborde, se lantant lopozision. Selon Paul Bérenger, a se stad, linite de lopozision pa finn ankor finalize. À ce stade, linite de lopozision pa finn finalize. E nou redir seki nou touzour dir, nothing is agreed until everything is agreed. Travayis, li'nn dir nou, li pe diskit tou lakestion dan so biro politik. Bon, ena bann problem, ena problem Covid, ena problem leta de sante de Navin Ramgoolam, nou konpran. O parlman osi, lesoz pa ankor finalize. C'est pourquoi Xavier Duval reste le leader de l'opposition à ce stade. Non, gete, il y a boukou kiksoz yer, dan biro politik di Parti Travayis ki pou deside. Lezot size daktialite finn osi souleve, ant ot bann eleksion rezional a Rodrig e laproteksion de lanvironnman. Lel feminin PMSD ti osi fas a lapres azordi. Zot finn salie vot de Moris dan Lasanble Zeneral de Nasion Zini pou kondann linvazion Likrenn par Larisi. Se enn ofansiv inzis avek bann reperkision tre grav, selon bannla. Zot inn osi koz lor de lezot size, sitiasion de lafam morisienn ek bann eleksion rezional dan Rodrig. Deor dan Likrenn, Larisi inn anons enn sese-lefe pou permet bann sivil ek bann ed imaniter evakie dan de lavil, Mariupol ek Volnovakha. Selon Lamerik, Larisi inn tir plis ki 500 misil dan lasemenn depi ki zot inn anvayir Likrenn. Ziska zordi, plis ki 1,2 milion dimoun inn sove depi Likrenn, alor ki 66 000 misie ikrenien inn retourn dan pei pou lager kont invazion ris. PayPal inn cancel so bann servis dan Larisi ek plizier lapres dan Larisi inn bizin aret fonksione lakoz nouvo lalwa ki pe menas bann media indepandan. Nou get meteo aster la, ena enn mas der imid ek instab lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou niaze azordi aswar avek bann gro lapli par moman. Sa bann lapli la pou parfwa modere ou for, kapav pou ena loraz ek brouyar dan sertin landrwa. Demin, letan pou res niaze avek bann gro lapli par moman. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 27 degre Celsius lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre Celsius lor bann rezion lakot. Pou ena divan depi lest anviron 25 kilomet par er ek kan pou ena bann gro lapli, kapav pou ena bann rafal ziska 60 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag ziska 2 met 50. Soley pou leve demin 6 er 9 ek li pou al dormi 18 er 32. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware.